Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسول لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Ikhwani wa akhwati fillah azani Allah wa iyyakum. Jamaah Yayasan Taklim dimanapun antum berada. InsyaAllah ta'ala pada kesempatan kali ini kita akan sambung pelajaran kita iaitu menghidupkan sunnah-sunnah yang ditinggalkan. Ya. Pada kali ini insyaAllah kita akan membahas tentang meluruskan saf. Masih lagi tentang meluruskan saf-saf dalam solat. Perkara ini merupakan sesuatu yang sudah banyak ditinggalkan oleh masyarakat Muslim, di mana mereka ini ketika hendak mau solat, mereka ni tidak mau meluruskan saf. Padahal meluruskan saf ini merupakan yang menjadi keutamaan dalam solat. Baik, pada minggu lepas kita sudah membaca satu hadis yang menjelaskan tentang ataupun perintah yang menjelaskan tentang meluruskan saf-saf dalam solat. Dan ini hadisnya banyak sekali tentang meluruskan saf-saf dalam solat. Itu bermakna, itu menunjukkan bahawa meluruskan solat, meluruskan saf-saf dalam solat itu sangat dianjurkan, sangat ditekankan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, di mana pada banyak hadis itu dijelaskan baginda Nabi sering menegur sahabatnya karena di antara mereka ada yang tidak meluruskan saf. Baik, sekarang hadis yang kedua. Hadis yang pertama kita sudah bacakan. Hadis yang kedua, silakan buka muka surat yang ke-74. Bagi yang mempunyai buku ni, silakan buka muka surat yang ke-74. Hadis yang kedua yang menjelaskan tentang meluruskan saf. Jadi meluruskan saf ini merupakan perkara yang sangat dianjurkan, perkara yang sangat agung. Jangan sampai kita remehkan, jangan sampai kita menyangka bahawa meluruskan saf itu adalah sesuatu yang nilainya kecil ataupun pahalanya kecil. Tidak. Tetapi meluruskan saf itu adalah perkara yang bernilai besar, yaitu perbuatan yang berpahala besar. Baik, hadis yang kedua daripada Abu Mas'ud radhiyallahu anhu ta'ala, dia berkata, bagaimana baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam itu memperbaiki saf para sahabat. Perhatikan tu. Dari Abu Mas'ud radhiyallahu ta'ala, dia berkata, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yamsahu manakibana fi shalah wa yaqul istawu wa la takhtalifu fatakhtalifa qulubukum. Tengok ni. Bagaimana baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sebelum memulakan solat, dia membetulkan saf-saf sahabat yang tidak lurus saf dia. Yang bermaksud Rasulullah meluruskan pundak-pundak kami. Pundak-pundak itu di sini, meluruskan pundak-pundak kami ketika hendak mengerjakan solat berjamaah. Ini menunjukkan bahawa meluruskan saf itu sangat penting.
Bahkan baginda sendiri meluruskan pundak-pundak. Jadi pundak sahabat yang tidak lurus ini diluruskan dengan yang lain. Ini baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Bagaimana dengan saf-saf pada zaman ini, yaitu saf-saf para saf-saf makmum yang terjadi di beberapa masjid? Adakah imam yang berbuat demikian? Adakah imam itu sebelum melakukan salat, dia melihat ke belakang, tiba-tiba ada dua makmum yang tidak lurus pundaknya. Adakah imam ini langsung dia pergi ke belakang dan menegur orang tersebut untuk meluruskan salat? Tidak ada. Tidak ada. Mungkin ada, tapi sedikit. Nah, ini merupakan sunnah. Sunnah yang ditinggalkan oleh imam. Jadi kalau imam ni melihat makmum, dua makmum ke tiga makmum, dia pundaknya tidak lurus, dia langsung ke belakang. Kalau dia tegur dan dia tidak mematuhi teguran imam tu, dia langsung ke belakang. Luruskan sendiri. Dan ini termasuk daripada sunnah-sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang agung. Karena baginda sendiri meluruskan pundak-pundak makmum. Ini dikatakan oleh Ibnu Mas'ud, yamsahu manakibana. Yamsahu ni boleh makna menyentuh ataupun meluruskan. Langsung disentuh di tangan beliau. Luruskan. Baginda sambil mengatakan, istawu, luruskan. Tidak mengapa. Jadi di antara kita ni kalau jadi imam, katakan di antara kita jadi imam, lalu kita lihat ke belakang ada beberapa makmum yang tidak lurus safnya, pundaknya dia tidak lurus, tidak sejajar dengan pundak yang lain, kita kata kepada mereka, luruskan saf kamu. Kalau kita tahu namanya, Ahmad, luruskan saf kamu. Kalau dia tak lurus, kita ke belakang dulu. Luruskan dia, sejajarkan dia. Ini adalah sunnah. Ya. Seraya dia berkata, istawu, luruskan saf-saf kalian. Wala takhtalifu, dan janganlah kalian berselisih. Berbeza-beza. Maksudnya la takhtalifu ni, janganlah kalian itu safnya sampai tidak lurus. Ada yang di belakang sedikit, ada yang ke depan sedikit. Luruskan. Janganlah kalian tidak lurus sehingga hati kalian menjadi berbeza-beza ataupun berpecah belah. Ni orang yang tidak meluruskan saf dalam solat, ya, hal ini akan mengakibatkan hatinya itu berbeza ataupun berpecah belah, bercerai-berai. Jadi perhatikan ya, hati-hati nih. Jadi ketika seseorang itu salat berjemaah di masjid, sama ada di surau dan sebagainya, perhatikan safnya dulu, luruskan dengan yang lain. Kalau dia tidak meluruskan, boleh jadi hal ini akan mengakibatkan hatinya itu berbolak-balik, berpecah belah, berbeza-beza. Jadi dia tidak konsisten, ya, tidak konsisten. Ini hadis yang kedua. Hadis yang ketiga dari Anas bin Malik. Hadis yang kedua daripada Abu Mas'ud. Yang kedua adalah daripada Anas bin Malik. Dia berkata bahawa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda, "Sawwu syufufakum, fa inna taswiyatas sufuf min tamamis salah." Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Bukhari. Sawwu syufufakum, kata baginda Nabi. Ya, kata baginda Nabi ketika beliau memulakan salat. Luruskan saf-saf kalian. Fa inna taswiyatas sufufi min tamamis salah. Kerana sesungguhnya lurusnya saf-saf itu termasuk kesempurnaan salat. Ini sudah jelas hadisnya. Meluruskan saf dalam salat itu merupakan kesempurnaan salat. Jadi apabila dia meluruskan saf dalam salat, dia akan mendapatkan pahala yang sempurna daripada salat itu. Dan sebaliknya, in the opposite, kalau dia tidak meluruskan safnya, maka pahalanya berkurang, tidak sempurna salatnya. Ini mafhum mukhalafah. Mafhum mukhalafah daripada hadis ini. Fa inna taswiyatas sufufi min tamamis salat. Meluruskan as-saf itu adalah kesempurnaan salat. Mafhum mukhalafah dia, ya, pemahaman yang sebaliknya adalah bahawa tidak meluruskan salat itu adalah ketidaksempurnaan salat. Perhatikan hati-hati ini. Sebab solat itu merupakan ibadah yang paling utama daripada ibadah-ibadah yang lain. Jadi kita berusaha bagaimana solat kita itu
sempurna. Khusyuk ada, saf salat lurus, arafat dan sebagainya. Kita usahakan karena salat itu merupakan ibadah yang paling penting, yang terpenting daripada ibadah-ibadah yang lain. Jadi kita maksimumkan salat itu, ya, maksimumkan. Nah, dan ini yang biasanya yang selalu dibaca oleh imam. Ya, yang selalunya dibaca oleh imam sebelum dia memulakan salat, biasanya dia berkata, "Sawwu sufufakum fa inna taswiyatas sufufi min tamamis salat." Ada yang berkata seperti itu. Luruskan saf kalian karena sesungguhnya lurus saf itu menjadi kesempurnaan salat. Nah, namun ada cerita ni, tapi bukan di sini lah, bukan di sini. Kalau di sini, kalau di Malaysia ni, anda tak pernah jumpa lah. Nah, kalau di kampung ana, di negeri seberang tu, di kampung ana, apabila imam mengatakan sawu sufufakum, fa inna taswiyatas sufufi min tamamis salat. Ana sering dengar ni, sering lihat ni. Imam ni ketika dia nak mulakan salat, dia baca ni. Baca hadis ni. Ya, untuk memerintahkan makmum lah. Dia menggunakan bahasa Arab, sawu sufufakum fa inna taswiyatas sufuf min tamamis salat. Lalu makmum menjawab, sami'na wa ata'na. Kata mereka ni. Ada pernah depan. Kata mereka, sami'na wa ata'na. Yang bermaksud sami'na, kami dengar. Wa ata'na, kami taat. Makmum jawab seperti itu. Tapi kenyataannya mereka tidak meluruskan saf. Mereka hanya menjawab sami'na wa ata'na. Dikira perkataan sami'na wa ata'na ini adalah perkataan yang disunnahkan untuk menjawab perkataan imam. Nah, ini memerlukan pencerahan atau pemahaman kepada mereka. Kalau di sini Anda tidak temukan, tidak pernah jumpai. Nah, ini agak lucu lah, agak gelak sikit lah. Mereka jawab sami'na wa ata'na, tapi kenyataannya mereka tidak meluruskan, cuman menjawab saja. Sami'na pun dia tak tahu apa artinya sami'na, apa artinya wa ata'na pun tak paham. Cakap je, jawab je, sami'na wa ata'na. Tak perlu dijawab. Yang perlu adalah dikerjakan, diamalkan. Jadi kalau imam sudah kata sawu, luruskan saf. Tak perlu jawab, luruskan, itu je. Nah, semoga yang mendengar ini sadar. Ya. Ini hadis yang ketiga. Sekarang hadis yang keempat, meluruskan saf. Ini penting sekali ya, saf ni. Banyak hadis dia yang menjelaskan tentang meluruskan saf. Hadis yang keempat ini daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, dia berkata bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Aqimus shaffa fis shalah, fa inna iqamatas shaffi min husnis shalah." Ya. Hadis ini juga diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari, hadis yang ke-722, dan Imam Muslim hadis yang ke-435. Aqimus shaffa, luruskan saf di salat, di dalam salat. Ini perintah baginda ya kepada para sahabat untuk meluruskan saf dalam salat. Fa inna iqamatis shaffi min husni salat. Sesungguhnya iqamatis shaf, lurusnya salat, min husni salati, termasuk daripada kebaikan salat. Kalau di atas tadi hadis Anas bin Malik min tamami salat, kesempurnaan salat. Kalau hadis Abu Hurairah min husni salat, kebaikan salat. Jadi orang yang meluruskan saf itu salatnya tambah baik. Salatnya dia akan tambah baik. Kalau salatnya tambah baik, dia akan mendapatkan tambahan pahala daripada Allah Subhanahu wa taala. Bayangkan, hanya berjamaah saja akan mendapatkan pahala 27. Kan? Dalam hadis itu disebutkan kan? Satu satu solat berbanding dengan berjamaah itu berbanding 1 dengan 27 ataupun 29. Ini berjamaah, belum lagi meluruskan solat dan sebagainya. Nah, maka ini penting bagi kita nih, luruskan. Sama ada perempuan ke ataupun laki, kalau mereka salat berjamaah di masjid ke di syurah, luruskan semua. Tidak ada beza. Yang menjadi imam bagi perempuan, jadi imam tersebut mengingatkan yang perempuan untuk meluruskan salat.
Inilah bentuk keindahan Islam. Bentuk keindahan Islam. Selain Allah Subhanahu wa taala menyuruh atau memerintahkan orang Islam itu bersatu, jangan sampai bercerai-berai. Allah Subhanahu wa taala juga memerintahkan kita agar meluruskan shaf dalam salat. Itu menunjukkan bahwa agama Islam itu adalah agama yang sempurna, agama yang lurus, agama yang indah, agama yang baik. Hatta salat pun kita disuruh lurus. Nah, kalau kita tengok barisan yang lurus tuh, nah, tengok dalam kalau kita tengok nonton dalam televisyen ataupun dalam YouTube, kita tengok tentara lagi berbaris lurus, macam indah kan, indah. Kita perhatikan indah sekali. Apalagi dalam solat. Apalagi dalam solat. La haula wala quwwata illa billah. Hadis yang kelima. Hadis yang kelima nih. Tadi hadis yang keempat, hadisnya Abu Hurairah. Sekarang hadis yang kelima, hadisnya Nu'man bin Bashir. Muka surat 75. Dari Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhu, dia bercerita bahawa dia pernah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "La tusawwunna sufufakum aw la yukhalifanna Allahu baina wujuhikum." Nah, tengok ni. Macam mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memerintahkan sahabatnya agar meluruskan saf. Yang bermaksud hendaknya kalian meluruskan saf-saf. Hendaknya kalian la tasawunna sufufakum, hendaknya kalian meluruskan saf. Ini lamnya lam amar yang bermakna menyuruh, memerintahkan. Luruskan saf kalian. Ini pilihan yang pertama untuk meluruskan saf. Ataupun kalau dia tidak meluruskan saf, aw la yukhalifanna Allahu baina wujuhikum. Atau Allah akan menanamkan rasa permusuhan di antara kalian. Ini kalau tidak lurus saf. Apabila orang Islam ketika mereka mau sholat meluruskan saf, maka Allah akan satukan mereka, hati mereka Allah akan satukan. Tapi sebaliknya, apabila mereka tidak mau meluruskan saf, yukhalifanallahu baina wujuhikum, Allah akan menanamkan rasa permusuhan di antara kalian. Nah, sebab Allah menjadikan hatinya bercerai-berai. Nah, jadi di antara mereka akan terjadi permusuhan. Dan hadis ini diriwayatkan juga oleh Imam Bukhari dan Muslim. Maknanya hadis ini sahih. Makanya banyak dijumpai dalam surah ataupun masjid, orang yang tidak meluruskan shaf itu biasanya ada masalah dalam hati mereka. Biasanya ada masalah dalam hati mereka. Salah satunya kadang dia mungkin dia tidak mau lurus dengan sebelahnya karena dia ada masalah. Ada problem. Mungkin dia bermusuhan ataupun ada masalah lain dan sebagainya. Boleh dibutuhkan ya. Baik, dalam redaksi Muslim, An-Nu'man berkata, dalam Sahih Muslim ni, dia berkata, An-Nu'man, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusawwi sufufana hatta ka'annama yusawwi bihal qidah, hatta ra'a anna qad aqalna anhu, thumma kharaja yawman, faqama hatta kada yukabbir, far'a rajulan badiyan sadruhu min as-saff faqala, ibadallah, la tasawunna sufufakum aw la yukhalifanna Allahu baina wujuhikum. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meluruskan saf-saf kami sampai menyerupai lurusnya anak panah. Inilah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika meluruskan saf-saf para sahabat. Beliau betul-betul memperhatikan, beliau betul-betul meluruskan saf sahabat itu. Dilurus, memang lurus. Dan beliau sendiri yang berbuat demikian. Ya. Ini diceritakan ka'annama yusawi bihal qidah, seolah-olah lurusnya ashab itu menyerupai anak panah. Macam mana anak panah? Anak panah kalau kita lepaskan, ya, anak panah tersebut lurus. Dia sentiasa tepat dengan objek yang kita nak panah. Nah, macam itulah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika meluruskan ashab para sahabat. Berarti baginda sangat mengambil kira
sangat mementingkan para sahabat ini untuk meluruskan saf mereka. Karena lurusnya saf itu adalah kesempurnaan dalam salat. Makanya bagi kita ni perhatikan betul-betul ini. Ketika kita nak solat berjamaah di masjid ataupun surau, perhatikan saf kita. Jika ada kawan kita yang safnya lari, tidak lurus, kita nasihati dia. Kalau imam tidak menasihati dia. Ya, ini penting. InsyaAllah kita akan mendapatkan pahala. Dan ini merupakan salah satu untuk menghidupkan sunnah. Ya. Hingga beliau melihat bahwasanya kami sudah memahaminya. Setelah itu, pada suatu hari, beliau keluar rumah menuju masjid untuk mengerjakan sholat berjamaah. Kemudian, ketika sudah berdiri dan siap hendak bertakbir, beliau melihat seseorang yang tidak lurus dengan shaf. Beliau pun berkata, "Wahai hamba Allah, luruskanlah shafmu atau tidak Allah akan menanamkan rasa permusuhan di antara kalian." Orang yang tidak meluruskan shaf, Allah akan menanamkan rasa permusuhan di antara mereka. Tidak tahu mereka akan bermusuhan siapa. Wallahu ta'ala alam. Tetapi ini adalah konsekuensi daripada orang yang tidak meluruskan shaf. Ini perhatikannya, perhatikan bagi kita nih. Nah, hadis yang ke-6 sekarang, yaitu hadisnya Jabir bin Samurah. Hadis yang ke-6. Banyak hadisnya nih ya. Tak apa, kita baca dan kita dengarkan. InsyaAllah kita akan mendapatkan pahala. Karena ini adalah ilmu. Walaupun kita sudah tahu tentang ini, semakin banyak kita mengulang ilmu, semakin banyak pula pahala yang akan kita dapatkan. InsyaAllah ta'ala. Dari Jabir bin Samurah radhiyallahu anhu, dia berkata, ثم خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال ألا تسفون كما تسف الملائكة عند ربها. Setelah itu, yang bermaksud setelah itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menemui kami dan bersabda, "Tidakkah kamu akan lebih baik jika membuat shaf seperti para malaikat membuat shaf di hadapan Rabb-nya?" Faqulna ya Rasulullah, wa kaifa tasuffu al-malaikatu 'inda rabbiha. Jadi ini ثم خرج علينا رسول الله فقال ألا تسفون كما تسف الملائكة عند ربها. Sebab hadis ini tak disebutkan sebelumnya. Adakah ini sesudah solat ke ataupun mau melaksanakan solat? Wallahu ta'ala alam. Jadi baginda Nabi ini menemui sahabat yang tidak meluruskan shaf. Lalu mereka ditegur. Mereka ni ditegur, tidakkah kamu ni lebih baiknya jika membuat shaf seperti shafnya malaikat? Lalu mereka bertanya, faqulna, kami bertanya kepada baginda Nabi, ya Rasulullah, wahai Rasulullah, wa kaifa tasuffu al-malaikatu 'inda rabbiha? Macam mana, bagaimana para malaikat membuat shaf di hadapan Rabbnya? Jadi mereka bertanya, wahai baginda, macam mana shaf malaikat itu? Sehingga kami diperintahkan untuk shaf seperti shafnya malaikat. Lalu macam mana? Bagaimana shaf para malaikat? Baginda berjawab, qal yutimmuna as-sufuf al-awwala. Yutimmuna as-sufuf al-awwala wa yatarassuna fi as-saf. Ya, beliau menjawab, mereka menyempurnakan shaf pertama dan saling merapatkan shafnya. Ini shaf malaikat. Jadi shaf yang pertama itu disempurnakan, diluruskan semuanya, pundak ke pundak itu diluruskan. Ini shaf para malaikat. Yang pertama dulu diisi. Kalau masih kosong, maka dia akan diisi. Dan saling merapatkan shafnya. Shafnya itu dirapatkan. Dirapatkan shafnya. Wallahu ta'ala alam, seperti apa. Yang penting shafnya rapat. Ya. Dan termasuk lagi sunnah adalah merapatkan shaf, bukan hanya meluruskan shaf tetapi juga merapatkan shaf. Oke, itu shafnya para malaikat. Jadi shafnya para malaikat ini sangat rapat sekali, lurus dan rapat. Yang ketujuh, hadisnya Malik bin Abu Amir. Ini hadis yang ketujuh tentang meluruskan shaf. Dia pernah mendengar Utsman tengah berkata,
Malik bin Abu Amir ni pernah mendengar Utsman radhiyallahu taala anhu berkata. Radhiyallahu taala anhu berkata. Apa kata Utsman? Istawwu wa hadhu bainal manakib. Ini ketika hendak mereka melakukan solat. Jadi Utsman itu ya nak lakukan solat berjamaah dengan para imam, dengan para makmum. Jadi kata Utsman, istawwu wa hadhu bainal manakib. Luruskan wahadu bainal manakib dan sejajarkanlah pundak-pundak kalian. Yang dimaksud sejajar itu disuruh samakan. Disuruh samakan, luruskan. Nah, luruskan dengan pundak-pundak yang lain. Fa inna min tamami shalah iqamatu shafi. Karena sesungguhnya, perhatikan tuh, karena di antara sempurnanya salat adalah lurusnya shaf. Ini sudah jelaskan tadi. Qala Malik bin Abu Amir melanjutkan ataupun mengatakan, wa kana la yukabbiru hatta ya'tihi rijalun. Sungguh Utsman tidak akan bertakbiratul ihram hingga orang hatta ya'tihi rijalun qad wakkalakum bi taswiyati sufufi yukhbirunaha annaha qad istawat fayukabbiru. Sungguh Utsman tidak akan bertakbiratul ihram hingga orang-orang yang ditugasi untuk meluruskan shaf memberitahunya bahwa shaf salat sudah lurus. Ini Utsman, Utsman radhiyallahu taala anhu. Khalifah yang ketiga. Ya, khalifah yang ketiga. Yaitu seorang khalifah yang pada salat malamnya dia mengkhatamkan Al-Qur'an. La haula wala quwwata illa billah. Dalam satu riwayat. Ini khalifah Utsman radhiyallahu anhu dan seorang khalifah yang sangat pemalu. Sehingga malaikat juga malu dengannya. Tengok nih, bagaimana Utsman ketika dia mau melakukan salat. Utsman nih ketika dia melakukan salat, dia rapikan dulu, luruskan saf-saf dulu. Antara pundak dengan pundak yang lain ini diluruskan. Kalau sudah lurus, baru Sayyidina Utsman memulakan salat. Dan disebutkan dalam hadis Malik bin Abu Amir nih, bahwasanya Utsman itu dia tidak akan memulakan takbir sehingga orang yang ditugaskan untuk meluruskan saf-saf makmum itu datang kepada Utsman dan memberitahunya bahwa saf-saf itu telah lurus semua. Baru Utsman itu bertakbir. Ini Utsman radhiyallahu taala anhu. Dia menugaskan seseorang secara khusus untuk meluruskan saf-saf. Adakah perkara ini ada di zaman kita sekarang, di mana seorang imam menugaskan seseorang untuk meluruskan saf? Tidak ada. Nah, tidak ada. Nah, tengok nih. Ini dari saking pentingnya, dari saking urgennya meluruskan saf. Sayyidina Utsman radhiyallahu taala anhu menyuruh seseorang untuk meluruskan saf. Kalau Sayyidina Utsman menyuruh seseorang untuk meluruskan saf, berarti saf itu sangat penting. Ini bagian daripada salat. Bukan kita setelah mendengar iqamah langsung kita takbir Allahu Akbar. Hanya mengatakan sawu lurus salah. Dia tak menghadap ke belakang pun dia terus takbir. Bukan seperti itu sebenarnya. Setelah iqamat imam itu mesti memastikan ya, cek dulu keadaan saf makmum itu macam mana dari hujung kiri sampai hujung kanan. Tengok dulu, luruskan dulu. Kalau betul-betul lurus ya, kaki sudah menghadap ke depan, bukan ke samping. Dan pundak-pundak sudah lurus dengan pundak-pundak yang lain. Baru imam itu bertakbir. Jangan malu. Antum ini adalah imam, pemimpin. Ditugaskan untuk memimpin solat. Bagaimana solat itu menjadi baik. Bagaimana solat itu menjadi sempurna. Bagaimana solat itu saf, lurus, dan shaf rapat. Itu tugasnya imam. Bukan hanya menjalankan sholat itu saja. Naam. Ini ada apa, ada soalan.
Susah nak dapat saf yang rapat sekarang nih karena masih ada makmum yang takut terkena jangkitan COVID-19. Okey. Masalah ini tidak ada hal. Jika mereka masih takut lagi, terpulanglah kepada mereka nih. Kalau masih ada lagi, okey, ini adalah alasan yang boleh diterima. Tak ada masalah kiranya kalau masih ada ni. Masih ada halangan, masih ada COVID-19 dan sebagainya, tidak ada masalah insya-Allah taala. Bagi yang sudah yakin, yang sudah ni nak rapatkan solat, tafadhal. Yang belum ni, yang masih takut, tidak mengapa. Ini adalah alasan yang logik. InsyaAllah ta'ala. Okey. Jadi kemudian barulah dia bertakbiratul ihram. Hadis ini diriwayatkan oleh Abdul Razak dalam Al-Musannaf, ya, dan Ibnu Abi Syaibah. Sanadnya sahih. Okey, ini hadis yang ke-7. And now we move to hadis yang ke-8. Dari Abu Utsman An-Nahdi, dia berkata, "Kuntu fi man yuqim Umar bin Al-Khattab qaddamahu liiqamati as-saff." Yang bermaksud, kuntu fi man yuqim Umar bin Al-Khattab qaddamahu. Aku termasuk orang yang ditugasi Umar bin Al-Khattab di depannya liiqamati as-saff, untuk meluruskan saf-saf dalam salat. Ini kata Utsman An-Nahdi. Jadi Utsman An-Nahdi ini pernah ditugaskan oleh Umar bin Al-Khattab untuk meluruskan saf-saf dalam salat. Tengok nih kedua sahabat, Sayyidina Utsman dan Sayyidina Umar radhiyallahu taala anhuma, mereka menugaskan seseorang secara khusus untuk meluruskan saf-saf para makmum. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Ibnu Abi Syaibah. Ibnu Utsaimin radhiyallahu taala anhu rahimahullahu taala dalam fatwanya berkata, ini kata Ibnu Utsaimin, ya, Mufti Arab Saudi dulu. Inilah yang dilakukan Nabi sallallahu alaihi wasallam dan dua orang khulafaur rasyidin, Umar dan Utsman radhiyallahu anhuma. Yakni mereka tidak bertakbiratul ihram untuk memulai salat hingga saf-safnya telah lurus. Allah Azza wa Jalla berfirman, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir." Sungguh pada mereka itu, Ibrahim dan umatnya, terdapat suri teladan yang baik bagimu, yaitu bagi orang-orang yang mengharap pahala Allah dan keselamatan pada hari kemudian. Quran surah Al-Mumtahanah, surah yang ke-60 ayat yang ke-6. Bila hal ini telah dilalaikan oleh sebagian imam masjid, maka sesungguhnya sunnah itu lebih berhak untuk diikuti. Memang ini banyak dah. Banyak sekarang ni dia ada ditinggalkan tentang perkara meluruskan saf dalam salat. Al-Bukhari membuat judul pada bab hadisnya ni. Tengok macam mana Imam Bukhari ni membuat tajuk, ya, dalam bukunya tentang meluruskan saf. Ini Imam Bukhari, imam kita, imam hadis. Ya, tengok ni. Apa tajuk bab yang beliau tulis dalam bukunya? Yaitu bab dosa bagi orang yang tidak meluruskan safnya. Tengok ni tajuk dia. Tajuk dia dalam buku Imam Bukhari, ya, menulis dosa bagi orang yang tidak meluruskan safnya. Berarti kata Imam Bukhari, orang yang tidak meluruskan saf itu adalah dosa. Ini kata Imam Bukhari. Ya. Lalu ia menyebutkan sanadnya, yaitu dari Bashir bin Yasar Al-Ansari dari Anas bin Malik, bahawa dia datang ke Madinah, lalu ada yang mengatakan kepadanya, "Engkau tidak pernah mengingkari perbuatan kami sejak masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Ya. Jadi Anas bin Malik ni, ya, dia datang ke Madinah. Lalu ada seseorang yang berkata kepada Anas, "Wahai Anas, engkau tidak pernah mengingkari perbuatan kami sejak masa Rasulullah."
Lalu apa kata Anas? Aku tidak mengingkari satu perbuatan pun kecuali bila kalian tidak meluruskan saf-saf ketika mengerjakan solat. Okey, memang betul nih. Aku tidak pernah mengingkari perbuatan kalian. Apa yang kalian lakukan itu benar. Kata Anas bin Malik. Kecuali satu nih. Bila kamu tidak meluruskan saf, nah itulah perbuatan yang aku ingkari. Kenapa? Karena baginda Nabi SAW meluruskan saf dalam salatnya dengan sahabat-sahabat yang lain. Ya. Berarti ini tengok bagaimana Anas bin Malik ni. Aku tidak mengingkari satu pun perbuatan kalian. Kecuali bila kalian tidak meluruskan saf-saf ketika mengerjakan solat. Nah, tengok. Okey. Tidak pernah saya melihat ada orang yang ditugaskan atau bertugas meluruskan saf, padahal ianya urusan amat besar dari tuntunan agama. Moga segera dimulakan dan mengadakan petugas yang memulakan saf. Nah, boleh. Kalau nak ikutkan apa yang dilakukan oleh Khalifah Umar dan Utsman radhiyallahu taala anhum, ini bagus. Karena ini merupakan sunnatul khulafa. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam berpesan kepada kita agar kita berpegang dengan sunnah dan sunnah khulafa ar-rasyidin. Bahkan disuruh gigit dengan gigi geraham. Dan ini penting. Silakan, ini bagus sekali ini. Kalau ada seseorang yang ditugaskan untuk meluruskan saf, ini lagi bagus. Solat itu nanti akan berjalan dengan baik, dengan bagus, dengan tenang dan khusyuk. Kalau semuanya rapi, solat tersebut kaki sudah rapat, kemudian pundak-pundak sudah rapat, dan masing-masing makmum mendengarkan bacaan imam, insya Allah solat itu akan menyebabkan dan mendatangkan kehusyukan pada diri kita. Tetapi apabila saf-saf itu renggang, ada yang kakinya menghadap ke sana, ada yang menghadap ke sana dan sebagainya, ada yang ke depan sikit, ada yang ke belakang sikit. Ini solat yang tidak yang tidak menjadikan solat kita sebagai solat yang khusyuk. Bahkan kita mungkin pikiran kita akan kemana-mana kan, melihat saf-saf yang tidak rapi dan sebagainya. Baik. Okey, muka surat 78. Nah, tengok ni. Bagaimana baginda Nabi, alhamdulillah. Bagaimana baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam mengecek saf-saf para jamaah yang ada di belakang beliau. Padahal beliau tidak melihat. Tengok nih, hadisnya penting nih. Ini salah satu hadis yang menjelaskan tentang mukjizat baginda Nabi. Dalam hadis riwayat Anas radhiyallahu taala anhu yang lain disebutkan bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Aqimu sufufakum." Ini dalam riwayat Anas bin Malik, pembantu baginda. Aqimu sufufakum, luruskanlah saf-saf kalian. Fa inni arakum min wara'i dhahri. Kerana sesungguhnya aku melihat kalian dari belakang punggungku. Apa maksud ni? Inni arakum min wara'i dhahri. Aku melihat kalian min wara'i dhahri, daripada belakang punggungku. Dari sini. Padahal baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam menghadap ke kiblat. Menghadap ke Ka'bah. Tetapi baginda dapat mengetahui tentang saf-saf yang ada di belakang. Padahal beliau tidak melihat ke belakang, melihat ke depan. Ini apa? Ini termasuk salah satu mukjizat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Walaupun beliau tidak menghadap ke belakang, tidak menoleh ke belakang untuk mengecek saf para sahabat, beliau mengetahui. Karena ini adalah salah satu mukjizat. Wa kana ahaduna yalzaqu mankibahu bimanki sahibihi wa qadamahu biqadamihi. Anas radhiyallahu taala berkata, dan salah satu dari kami menempelkan pundaknya ke pundak orang di sebelahnya. Jadi itu pundak dengan pundak lain itu ditampalkan, saling menyentuh. Ini dari saking rapatnya saf, saling menyentuh. Jadi kalau boleh
Shaf dalam solat itu diluruskan dan dirapatkan dengan yang lain. Jangan takut. Kecuali tadi, kalau masih ada yang berkeyakinan COVID masih ada, itu adalah alasan yang boleh diterima. Tidak mengapa. Juga menampalkan mata kaki, buku lali. Ya, mata kaki atau buku lali dengan mata kaki orang di sebelahnya. Ini. Masya Allah, mata kaki, buku lali ya. Buku lali itu, dia ditampalkan dengan buku lali yang lain. Ini dari saking rapatnya. Ini kata Anas bin Malik. Baik, hadis yang tadi yang menyatakan bahwa baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dapat mengetahui saf-saf yang di belakang, padahal beliau sendiri tidak melihat ke belakang. Ini disebutkan dalam hadis riwayat Muslim dan juga Bukhari, hadis yang ke-741, dan hadis riwayat Muslim, hadis yang ke-424. Nah, daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala. Di sini menjelaskan tentang baginda dapat mengetahui saf-saf yang di belakang baginda walaupun baginda Nabi tidak melihat ke belakang. Apa kata baginda? Hal tarawna qiblati ha huna? Wallahi ma yakhfa alayya ruku'ukum wa la khushu'ukum wa inni la arakum wara'a dhahri. La haula wa la quwwata illa billah. Jadi kata baginda ni, hal tarawna qiblati ha huna? Kalian nampak tak? Kalian nampak tak? Kiblatku ni di sini ni. Arah kiblatku di sini. Nampak tak? Dia menunjukkan kepada para sahabat tentang arah kiblat baginda. Kemana dia menghadap. Nampak tak ni? Kiblatku. Kata baginda kepada makmum. Kepada para sahabat. Lalu baginda bersumpah. Wallahi demi Allah. Ma yakhfa alayya ruku'ukum. Tidak ada yang tersembunyi daripadaku ni tentang rukuk kalian. Kalian ketika rukuk, aku tahu. Bagaimana rukuk kalian? Wala khusyu'ukum. Dan khusyuk kalian pun aku tahu juga. Siapa yang tidak khusyuk? Siapa yang khusyuknya macam ni? Siapa yang paling khusyuk? Baginda Nabi juga mengetahui. Wa inni la'arakum wara'a dhahri. Dan sesungguhnya aku la'arakum wara'a dhahri. Aku betul-betul, benar-benar melihat kamu daripada belakang punggungku. Kata baginda Nabi. Perhatikan nih. Wa inni nih, apabila ada satu perkataan, ya, yang mana perkataan ataupun susunan ayat itu dimulakan dengan ini, ya, ini ataupun inna, itu bermakna taukid. Betul-betul, ya, bahwa perkataan itu memang betul adanya. Apalagi ditambah lam ibtida ataupun lam taukid. La arakum, betul-betul. Maknanya baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam betul-betul melihat apa yang terjadi di belakang baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ketika solat, termasuk saf yang tidak lurus, termasuk sahabat yang tidak khusyuk, mengetahui. Karena ini salah satu daripada mukjizat baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ini banyak hadis nih yang menjelaskan tentang mukjizat nih. Nih. Banyak hadisnya nih. Banyak hadisnya yang sama dengan nih. Yang menyatakan bahawa baginda itu dapat melihat, dapat mengetahui apa nih tentang saf-saf ataupun keadaan solat para sahabat di belakang beliau. Imam Nawawi rahimahullahu taala ya berkata dalam syarahnya, yaitu syarah Nawawi yang mensyarahi Sahih Muslim. Qala al-ulama, kata Imam Nawawi, makna hadis ini, makna hadis tadi, anna Allah Ta'ala khalaqa lahu sallallahu alaihi wasallam idrakan fi qafahu yubsiru bihi min waraihi. Bahwa Allah Azza wa Jalla menciptakan penglihatan ataupun pengetahuan. Idrakan, pengetahuan ataupun penglihatan fi qafahu. Di belakang nih, di belakang qafa ini di sini, di belakang apa nih maksudnya ya? Ya di bagian inilah. Pundak. Di belakang ini. Yubsiru bihi, yang melihat dengannya, min waraihi, daripada belakangnya. Apa nih maksudnya?
Tengkuk, di belakang tengkuk Qafa ni tengkuk. Sini. Jadi Allah Subhanahu wa taala, kata Imam Nawawi, ulama ni kebanyakan mengatakan bahwa Allah menciptakannya pengetahuan ataupun penglihatan di belakang tengkuk. Sehingga baginda Nabi dapat melihat sesuatu yang di belakangnya dengan penglihatan tersebut. Waqad in kharaqat al-'adatu lahu sallallahu alaihi wasallam bi aktsari min hada, dan ini merupakan salah satu di luar di luar kebiasaan, di luar akal. Maksudnya ini adalah mukjizat. Nah, walaysa yamna' min hada aqlun wala syar'un. Dan akal ini tidak dapat menolak, akal dan syariat juga tidak dapat menolak kejadian ini, yaitu mukjizat ini diterima. Kemudian qala al-Qadi, ini masih perkataan ini Nawawi ya. Qala al-Qadi, qala Ahmad bin Hanbal rahimahullahu taala, wa jumhurul ulama hadhihi ru'yatu bil 'aini haqiqatan. Jumhur ulama mengatakan ya, hadhihi ru'yah. Penglihatan ini ru'yatu bil 'aini haqiqatan, yaitu melihat dengan mata kepala secara jelas. Jadi itulah. Tapi ada sebagian juga yang mengatakan yang ada sebagian yang mengatakan itu adalah ilmu, pengetahuan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ialah pengetahuan daripada Allah lah. Itulah salah satu mukjizat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okey. Sudah habis ya. Tentang tentang saf, hadis dia sudah habis. Jadi apa yang sudah kita pelajari dalam meluruskan saf-saf ni, kita mesti amalkan tentang hadis-hadis yang menjelaskan tentang meluruskan saf ni. Mesti kita amalkan. Apalagi sekarang insya-Allah COVID-19 sudah tidak ada ya. Mungkin adalah sedikit, mungkinlah yang masih percaya ada, mungkin ada lah. Tapi kalau anda tengok dalam surah masjid, tapi solat sudah mulai rapat insya-Allah. Walaupun tidak begitu rapat, setidaknya dalam beberapa sentimeter mungkin masih ada renggang sedikit lah. Untuk jaga-jaga mungkin. Okey. Muka surat 78, bacaan dalam solat, bagian A. Bacaan dalam solat. Bagaimanakah bacaan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam solat? Kalau kita betul-betul nak ikutkan bacaan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam solat, apa sahaja surah-surah yang beliau baca ketika beliau solat, seperti solat maghrib, asar, subuh, isya, zuhur dan sebagainya. Dan solat witir, solat tahajud, solat duha dan sebagainya. Apa surah yang beliau itu baca akan dijelaskan dalam buku ini, dan pembahasan dia agak panjang. Pembahasan dia agak panjang tentang bacaan-bacaan solat. Mungkin dalam banyak nih. Solat Jumat, solat sunnah fajar, semuanya. Solat witir, solat Idul Fitri, solat subuh. Kemudian solat isya. Banyak nih. Berapa pages nih? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 pages. Banyak juga. Baik. Al-Allamah Ibnu Utsaimin rahimahullahu menyebutkan dalam fatwanya, bacaan yang paling utama dibaca seseorang dalam solatnya adalah bacaan solat yang sesuai dengan tuntunan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini kata Ibnu Utsaimin. Bacaan yang sangat afdal, yang sangat utama untuk dibaca seseorang dalam solatnya, yaitu apabila bacaan tersebut sesuai dengan tuntunan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apakah kalau kita baca surah yang lain, surah yang tidak dibaca baginda tidak afdal? Afdal, utama. Karena memang yang disyariatkan adalah setelah kita membaca surah Fatihah adalah membaca surah. Iqra' ma tayassara minal Qur'an. Bacalah apa yang mudah daripada Al-Quran itu, apa saja. Cuma kalau kita terus mengikuti bacaan baginda Nabi, ini akan mendapatkan keutamaan yang lain.
Karena menjaga apa yang dibaca oleh beliau itu lebih utama. Sedangkan masalah bolehnya membaca yang lain tidak seperti yang dibaca beliau, dalam hal ini ada kelonggaran. Ada kelonggaran. Wallahul muwaffiq. Okey. Baik, sebagai peringatan, sebelum menyebutkan beberapa dalil dan pendapat ulama, kata Haifa, saya akan menjelaskan pengertian mufassal dari Al-Quran secara ringkas. Karena istilah ini kerap disebutkan dalam hadis. Wallahul muwaffiq. Okey. Mufassal. Apa itu mufassal? Mufassal ini termasuk apa nih? Ya, surah-surah lah. Lebih kurangnya surah pendek. Nanti kita akan bahas dalam ini. Apa itu yang dimaksud dengan ayat-ayat mufassal? Ayat-ayat yang biasa dibaca dalam salat. Ayat-ayat mufassal. Okey. Batasan mufassal. Para ulama berbeza pendapat, berbeza pandangan tentang batasan mufassal. Mufassal sebagaimana disebutkan Al-Hafidh Ibnu Hajar dalam kitab Fathul Bari. Perkataan beliau Ibnu Hajar, para ulama berbeda pendapat mengenai awal dari surah-surah Al-Mufassal. Setelah sepakat bahawa semua surah pada juzuk terakhir juzuk 30 Al-Quran adalah Al-Mufassal. Jadi ini tentang surah Al-Mufassal ni. Ini lebihnya surah Al-Mufassal ni adalah surah-surah yang pendek lah. Surah-surah yang apa nih, yang dipisah dengan bismillah. Banyak-banyak surah yang dipisah dengan bismillah, dan surahnya ini pendek. Itu adalah surah Al-Mufassal. Ayat-ayat surah Al-Mufassal. Surah yang banyak dipisah dengan bismillah. Ini surah lebih kurangnya surah-surah pendek. Jadi di sini kata Ibnu Hajar, para ulama berbeza pandangan mengenai awal dari surah Al-Mufassal. Jadi surah Al-Mufassal itu dimulakan daripada ayat yang apa? Surah yang mana? Setelah sepakat bahawa semua surah pada juzuk terakhir, juzuk 30 Al-Quran adalah Al-Mufassal. Jadi juzuk yang terakhir juzuk 30 itu adalah apa nih? Al-Mufassal. Disebut Al-Mufassal. Yaitu surah-surah pendek yang dipisah dengan bismillah. Yang banyak dipisah dengan bismillah. Setidaknya ada 10 pendapat. Ini ada 10 pendapat. Setidaknya ada 10 pendapat ulama yang aku sebutkan dalam bab al-jahr bil qira'ah fil maghrib, membaca Al-Quran dengan keras pada solat maghrib. Ada 10 pendapat. Pendapat-pendapat tersebut telah dikemukakan oleh Ibnu Hajar dalam Fathul Bari, Ibnu Muflih dalam kitab Adabus Syariyah, Al-Adabus Syariyah, dan As-Suyuti dalam Al-Itqan. Ini tentang apa ni pendapat ulama dalam bab membaca Al-Quran dengan keras pada solat maghrib. Perlu diketahui sebagian ulama menegaskan bahawa awal surah Mufassal adalah surat Qaf. Ya, sebagian ulama mengatakan bahawa awal surah Mufassal, iaitu surah-surah pendek yang banyak dipisah dengan bismillah, itu adalah surah Mufassal. Di awal permulaan surah Al-Mufassal adalah surah Qaf. Jadi ke belakang daripada surah Qaf itu disebut Al-Mufassal, yang biasa dibaca dalam solat, disebut Mufassal. Ya. Baik. Di antara mereka yang berpendapat demikian adalah Imam Ibnu Katsir. Imam Ibnu Katsir mengatakan bahawa awal surah Al-Mufassal adalah surah Qaf sampai ke belakang, sampai akhir juzuk 30. Dia menyebutkan dalam tafsirnya surah Qaf adalah awal dari surah-surah Mufassal berdasarkan dalil yang sahih. Jadi menurut Imam Ibnu Katsir, surah Mufassal itu diawali daripada surah Qaf. Ya, surah Mufassalun. Surah Mufassal ya Ustaz. Bagaimana mengejanya? Mufassalun. Mim, fa, sad, lam. Mufassalun. Mufassal. Mufassal itu artinya yang arti sendiri yang terpisah.
Makna aslinya yang terpisah. Yang dipisah yaitu surah-surah pendek yang dipisah dengan bismillah. Ibnu Hajar menyebutkan dalam kitabnya Fathul Bari, sebelumnya disebutkan bahwa mufassal itu dimulai dari surah Qaf sampai akhir Al-Quran berdasarkan dalil yang sahih. Tadi Ibnu Katsir kan yang mengatakan awal surah mufassal daripada surah Qaf. Itu disebut surah mufassal. Dan juga Ibnu Hajar mengatakan dalam Fathul Bari yang mensyarah Sahih Bukhari bahwa awal surah Qaf itu adalah awal surah mufassal. Oke, berikutnya di antara pendapat yang sebelumnya juga telah disebutkan dan diulang oleh Ibnu Hajar dalam kitabnya Fathul Bari adalah mufassal itu dimulai dari surah Al-Hujurat. Ini pendapat yang lain juga nih. Mufassal itu dimulai dari surah Al-Hujurat. Jadi Al-Hujurat ini termasuk surah Al-Mufassal. Terdiri dari berapa ayat? Al-Hujurat. Oke, surat Qaf tadi. Al-Hujurat. Al-Hujurat ni dia surah sebelum Qaf. Dia terdiri daripada 18 ayat. Okey. Al-Allamah Ibn Baz mengatakan dalam ta'liqnya atas kitab Fathul Bari, yang mentaklik Fathul Bari, pendapat yang paling kuat adalah yang menyatakan mufassal itu dimulai dari surah Qaf. Pendapat ini dirojihkan oleh beliau dalam fatwanya. Jadi permulaan surah mufassal daripada surah Qaf. Ini disebut al-mufassal ya, mufassal. Baik, kita buka muka surat yang ke-80. Alasan dinamakan mufassal. Sebab dia apa disebut surah mufassal ni? Kita akan belajar ni. Kenapa dia disebut surah mufassal? Apa itu mufassal? Ibnu Muflih menyebutkan dalam kitabnya Al-Adabus Syariyah. Dalam hal alasan surah-surah di dalam Al-Quran disebut mufassal, para ulama memiliki 4 pendapat, 4 pandangan. Kenapa dinamakan surah mufassal? Surah Al-Hujurat mufassal, Qaf mufassal, kemudian Az-Zariyat disebut mufassal, At-Tur disebut mufassal dan sebagainya. Sampai akhir surah An-Nas. Pertama, karena terpisahnya surah-surah tersebut dari yang lain. Pertama alasan dia karena terpisahnya surah-surah tersebut dari yang lainnya. Ini alasan yang pertama. Kenapa surah tersebut disebut mufassal? Kedua, karena surah-surah itu banyak dipisahkan dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim. Seperti yang Anda sebut tadi. Jadi ayat ini surah-surah tersebut dari Qaf sampai ke belakang disebut mufassal karena surah tersebut banyak dipisahkan oleh Bismillahirrahmanirrahim. Kalau kita tengok surah-surah di pendek, banyak dipisahkan dengan Bismillah. Ketiga, karena kemuhkamannya. Jadi ayat-ayat tersebut berisi ayat-ayat muhkam, berisi tentang hukum. Yang jelas, ya. Bukan ayat musyabbihat. Keempat, karena sedikitnya ayat-ayat yang mansuh. Ini alasan yang keempat nih. Kenapa surah-surah tersebut dinamakan mufassal? Karena sedikitnya ayat-ayat yang dimansuh. Karena ayat-ayat tersebut sedikit sekali yang dimansuh. Kalau pada ayat-ayat yang terdapat dalam sebelum surah Qaf itu, dia banyak ayat yang dimansuh. Seperti dalam surah Al-Baqarah dan sebagainya. An-Nawawi menyebutkan dalam syarah Muslimnya,
dinamakan mufassal. Nah, kenapa dinamakan mufassal? Kata Imam Nawawi, karena surah-surahnya relatif pendek. Nah, karena surahnya pendek disebut mufassal. Dan dekatnya pemisahan antara satu surah dengan surah yang lain. Dekat sekali pemisahan dia. Dekat sekali. Karena memang surah-surahnya pendek. Jadi kata Imam Nawawi disebut mufassal karena surah-surah dia pendek. Imam As-Suyuti rahimahullahu ta'ala menerangkan di dalam Al-Itqan, disebut mufassal karena banyaknya pemisahan antara surah dengan basmalah. Ini sudah dijelaskan tadi. Karena surah-surah tersebut banyak dipisah dengan basmalah. Ada juga yang berpendapat hal itu disebabkan oleh sedikitnya ayat yang mansuh di dalamnya. Karena alasan itu pula ia disebut dengan muhkam. Okey. Perenggan yang terakhir. Apa yang diterangkan As-Suyuti ini sebelumnya telah diisyaratkan Al-Bukhari dalam hadis yang diriwayatkannya dari Sa'id bin Jubair. Dia berkata, sesungguhnya surah yang kalian sebut dengan mufassal adalah muhkam. Sa'id bin Jubair melanjutkan, Ibnu Abbas berkata, ketika Rasulullah SAW wafat, aku baru berusia 10 tahun dan aku sudah membaca surah-surah muhkam. Jadi dua alasan yang kuatlah kenapa surah-surah tadi itu disebut al-mufassal. Yang pertama karena dia surahnya pendek dan dipisah dengan basmalah. Kemudian yang kedua karena surah tersebut adalah muhkam. Disebut juga muhkam. Jadi apa kaitannya dengan mufassal ni? Kaitannya dengan apa kaitannya mufassal ni dengan bacaan solat? Bahawa yang biasa dibaca oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam itu dan banyak dibaca dalam solatnya adalah surah-surah mufassal. Begitu juga para sahabat. Catatan. Muka surat 81. Ini ada nota. As-Suyuti menyebutkan di dalam Al-Itqan, faidah surah mufassal itu ada yang panjang, sedang dan pendek. Ibnu Ma'an mengatakan yang panjang sampai pada surah An-Naba, yang sedang yaitu setelah surah An-Naba sampai surah Ad-Duha, dan bakinya yaitu setelah surah Ad-Duha sampai akhir disebut pendek, dan inilah yang lebih tepat. Ini Imam As-Suyuti lah. Imam As-Suyuti. Jadi faedah ya, surah mufassal itu ada yang panjang, sedang dan pendek. Ini dibagi 3 bagian ya. Jadi surah mufassal itu ada 3 bagian. Ada yang panjang, ada yang sedang, ada yang pendek. Mungkin agak panjang tadi Hujurat, surah Qaf ataupun apa nih. Antum boleh tengok nantilah. Ada yang sedang. Yang sedang nih, yang panjang sampai pada surah An-Naba daripada surah Qaf. Yang sedang daripada surah An-Naba Abasa sampai surah Ad-Duha. Ini yang sedang. Sedangkan yang yang pendek setelah surah Duha sampai akhir disebut surah pendek. Ini kesemuanya disebut mufassal. Jadi mufassal itu dibagi kepada 3 ya. Yaitu surah mufassal yang agak panjang, kemudian yang sedang, yang pendek. Betul. Itu dia ada yang catat. Mengapa disebut mufassal? Ada pandangan terpisah surah-surah tersebut dari yang lainnya. Karena surah tersebut banyak dipisah dengan bismillah. 3 karena okey. Yang ketiga tadi, yang ketiga karena kemuhkamannya. Karena kemuhkamannya. Ayat-ayat tersebut berisi tentang ayat yang muhkam. Yang keempat karena sedikitnya ayat yang dimansuh. Naam. Baik. Surat 81 ya. Bacaan salat subuh. Bagaimanakah bacaan salat subuh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam? Apa ayat yang dibaca setelah beliau membaca surah Al-Fatihah? Mari kita dengarkan bersama-sama. Mungkin di antara kita yang ingin ada niat untuk menirukan dan mencontohkan bacaan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ini sangat bagus. Apalagi kalian mempunyai hafalan. La haula wala quwwata illa. Dan ini dijadikan sebagai kesempatan untuk merajaah hafazan kita dalam solat kita, dan itu paling baiknya. Yang pertama, bacaan solat subuh.
Dari Abu Barzah Al-Aslami radhiyallahu taala anhu dia berkata, "Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam" sebentar. Alhamdulillah. Ini hadis yang pertama ya. Bacaan salat subuh. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqra'u fil fajr ma baina as-sittina ila al-mi'ati ayatan. Tengok nih, bagaimana baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam membaca surah dalam solat fajar, yaitu dalam salat subuh. Ya. Ya, kata Abu Barzah, Rasulullah membaca Al-Quran dalam salat subuh, yaitu salat fajar, antara 60 sampai 100 ayat. 60 sampai 100 ayat. 100 benar. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari ya. Nomor hadis 771. Panjang tak? Agak panjang. 60 ayat sampai 100 ayat. Baik. Dari Jabir bin Samurah radhiyallahu taala anhu dia berkata, "Inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yaqra'u." Cuman dalam hadis yang tadi itu tak disebutkan apa surah yang dibaca. Apa surah itu yang dibaca. Cuman dia dijelaskan 60 sampai 100 ayat. Dalam 2 rakaat nih, dalam 2 rakaat 60 sampai 100 ayat dalam surah dalam salat fajar. Sekarang dari Jabir bin Samurah. Sesungguhnya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam kana yaqra'u fil fajr biqaf wal Qur'anil Majid. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam membaca dalam dalam salat fajar, yaitu surah Qaf wal Qur'anil Majid. Baginda sallallahu alaihi wasallam membaca surah Qaf dalam salat fajar. Baik, terdiri daripada berapa ayat surah Qaf? Yaitu terdiri daripada 45 ayat. Ajab. Betul. 45 ayat. Ini baginda membaca dalam salat subuh. Qaf wal Qur'anil Majid. بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. Surah Qaf. Boleh kita tiru kalau kita ada hafalan. Kalau tak ada hafalan, boleh kita letak Quran di depan kita. Tak ada masalah. Tapi kalau kita tak perlu susah payah lah. Kalau kita memang tak ada hafalan, kita ambil yang hafal saja. Kalau kita memang nak betul-betul mengikuti baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, hafalkan dulu. Okay. Dari Jabir bin Samurah juga dia berkata, "Kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yusalli nahwan min salatikum lakinnahu kana yukhaffifu as-salah. Kana yaqra'u fi salatil fajr bil waqi'ah wa nahwiha min as-suwar." Yang bermaksud Nabi sallallahu alaihi wasallam salat sebagaimana kalian mengerjakannya, namun beliau meringankannya dalam surah fajar. Beliau membaca surah Al-Waqi'ah
dan surah-surah lain yang semisalnya. Tengok ni. Rasulullah SAW meringankan salatnya dalam salat fajar. Apa yang beliau baca dalam salat fajar? Al-Waqi'ah. Apa menurut kita surah Al-Waqi'ah ni? Sekarang ni, panjang ke pendek? Mungkin kita akan berkata ianya panjang. Kenapa panjang? Karena kita terbiasa baca surah pendek. Kita kalau sholat subuh, apalagi sholat subuh kan, mata agak mengantuk sedikit kan, mesti dia baca surah-surah pendek. Qul huwallahu ahad, al-ikhlas, ataupun al-falak, ataupun al-kafirun. Tak ada masalah sebenarnya. Cuman kalau kita ingin betul-betul lah mentadabburi Al-Quran, tidak hanya kita membaca surah An-Nas, Al-Falak, Al-Kafirun. Baca juga surah-surah yang lain. Seperti surah Qaf ni, yang dibaca baginda Nabi. Al-Waqi'ah, yang menjelaskan tentang hari kiamat. Yang menjelaskan tentang golongan yang kanan, golongan kiri. Dibaca. Iza waqa'atil waqi'ah, laysa liwaq'atiha kadhibah, khafidatur rafi'ah. Tengok ni. Kalau kita salat subuh baca surah Waqi'ah, lalu kita mentadabburi, ya, memikirkan, ya, apa yang terdapat dalam surah Waqi'ah tersebut. Dia menjelaskan tentang hari kiamat. Kalau kita betul-betul faham, betul-betul mentadabburi, betul-betul memahami makna dan maksud itu, insya-Allah salat kita akan khusyuk. Daripada kita baca surah Al-Ikhlas, kita tidak mentadabburi maknanya. Sebab kita sentiasa kita baca, Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kita tidak meresapi, tidak mentadabburi maknanya, baca aja Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kecuali kalau kita mentadabburi maknanya. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kalau kita baca biasa, Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Mana ada tadabbur? Tak ada. Baca surah Nas, Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, malikin nas, min syarril waswasil khannas. Tak ada tadabbur, tak ada. Baca je. Macam baca biasa. Padahal ini adalah solat. Sebaik-baik bacaan itu ada dalam solat. Jadi kita mesti tadabburi lah. Jadi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam solat sebagaimana kalian mengerjakannya. Namun beliau meringankannya dalam solat fajar. Beliau membaca surah Al-Waqi'ah dan surah-surah yang semisalnya. Ini solat baginda Nabi yang ringan nih, baca surah Al-Waqi'ah. Dari Amr bin Haris, annahu sami'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqra'u fil fajr wal laili idza 'as'as. Tengok ni. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, kata Amr bin Haris, ya, bahwa Amr bin Haris mendengar Nabi ketika mengerjakan salat fajar membaca wal laili idza 'as'as was-subhi idza tanaffas. Surah apa tu? Lupa dah. Wal-laili idza 'as'as was-subhi idza tanaffas. Ada ingat tak surah apa tu? Wal-laili idza 'as'as. Surah At-Takwir, ya? At-Takwir. La haula wala quwwata illa billah. Ni pendek ni, At-Takwir ni. Wal-laili idza 'as'as idza asy-syamsu kuwirat. Allah. Wa idzan nujumu kadarat wa idzal jibalu suyirat. Ini menjelaskan tentang hari kiamat. Salah satu surah yang menyebabkan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam beruban rambutnya surah ini. Surah Takwir. Idza syamsu kuwir. Kalau tak silap, ya. Terdiri daripada 29 ayat. Idza syamsu kuwirat, apabila matahari diredupkan cahayanya. Wa idzal nujumu kadarat, apabila bintang-bintang itu berjatuhan. Wa idzal jibalu suyirat,
apabila gunung-gunung itu dihancurkan. Wa idzal insyaru untilat, apabila al-insyaru dia unta-unta yang hamil, utilat ditinggalkan. Wa idzal wufushu husyirat, apabila binatang buas itu dikumpulkan. Wa idzal biharu sujirat, apabila apabila lautan itu diluapkan karena panas. Wa idzan nufusu zuwijat, apabila setiap jiwa-jiwa itu dikumpulkan dengan pasangannya. Wow, ini Masya Allah, ini menjelaskan tentang hari kiamat dan seterusnya. Sekali-kali baca surah inilah. Kalau kita nak ikutkan bacaan baginda Nabi. Maksudnya beliau membaca surah Idza Syamsu Kuwirat. Surah At-Takwir ini sudah ada penjelasannya. Masih tak nampak, tak tengok. Sebagaimana ditegaskan pada riwayat An-Nasa'i. Dari Qutbah bin Malik radhiyallahu taala anhu. Jadi dari tadi itu yang pertama baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam terkadang dalam solat subuhnya membaca 60 sampai 100 ayat. Ini yang pertama. Ini tidak disebutkan surah apa. Kemudian yang kedua, baginda dalam solat subuhnya membaca surah Qaf wal Qur'anil Majid. Dalam surahnya. Dalam solat subuhnya. Yang ketiga, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam kadang-kadang apabila ingin meringankan solatnya baca surah Al-Waqi'ah. Al-Waqi'ah dan semisalnya. Kemudian yang keempat, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam solat subuhnya membaca surah At-Takwir, Idza Syamsu Kuwirat. Idza Syamsu Kuwirat. Kemudian daripada Qutbah bin Malik, sallaitu wa salla bina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqara Qaf wal Qur'anil Majid hatta qara wan nakhla basiqatin. Aku pernah mengerjakan salat bersama baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Saat itu beliau membaca surah Qaf wal Qur'anil Majid sampai ayat ke-10. Ini kadang. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam salat, kata Qutbah bin Malik ini, bersama kami, dia hanya membaca daripada ayat yang pertama surah Qaf sehingga ayat yang ke-10. Wan nakhla basiqatin. Jadi kadang bacaan beliau itu pendek. Mungkin saja Nabi sallallahu alaihi wasallam meringankan bacaannya sebab ketika itu beliau tengah berada dalam perjalanan. 10 ayat sahaja. Tapi kita tengoklah. Tengok keadaan jamaah. Tengok keadaan makmum. Kalau makmumnya terdiri daripada orang tua, daripada orang-orang yang sibuk, jangan terlalu panjangkan bacaan. Ya, jangan terlalu panjangkan bacaan. Tapi kalau cuma 10 ayat ini tak panjang, dia tak panjang. Sebab kita mau beribadah, mau berinteraksi dengan Allah Subhanahu wa taala. Takkan 10 ayat itu panjang, tak ada. Kita pun kadang bersantai, duduk, tidur di atas tilam berjam-jam. Kenapa kita solat menghadap Allah Azza wa Jal dengan hanya membaca 10 ayat terasa panjang? Tak terasa panjang. Kenapa dia demikian? Karena dia tak terbiasa. Jadi sehingga dia kalau baca 10 ayat dia terasa panjang. Ya, jadi tengoklah kepada keadaannya. Kalau ada orang tua yang menjadi makmum kita, usahakan ringankan. Mereka kan tak kuat, ada OQ dan sebagainya. Mereka tak kuat untuk berdiri, jadi ringankanlah. Dari Uqbah bin Amir radhiyallahu anhu, dia berkata, "Kuntu aqudu bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam naqatahu fi safar, faqala li ya Uqbah, ala u'allimuka khaira suratayn quri'ata?" فعلمني قل أعوذ برب الفلق وقل أعوذ برب الناس قال فلم يرني سررت بهما جدا قال فلما نزل لصلاة الصبح صلى بهما صلاة الصبح للناس فلما فرغ رسول الله صلى الله عليه وسلم من الصلاة التفت إلي فقال يا عكباح كيف رأيته. Saya terus bacakan terjemahan dia ya. Aku memegang tali unta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam perjalanan. Aku ajar dalam perjalanan. Kemudian beliau berkata kepadaku, "Wahai Uqbah, maukah kamu aku ajarkan 2 surah yang paling baik untuk dibaca?" Lalu beliau mengajarkan kepadaku surah Al-Falaq dan An-Nas. Uqbah melanjutkan,
sejak saat itu aku amat bahagia. Uqbah melanjutkan lagi. Ketika berhenti untuk solat subuh, beliau mengerjakan solat itu dengan membacakan dua solat tersebut kepada para makmum. Sesuai solat, setelah solat, beliau menoleh kepadaku. Kemudian berkata, wahai Uqbah, bagaimana pendapatmu? Atau pertanyaan untuk menegaskan. Bagaimana pendapatmu? Jadi, kadang baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam membaca surah-surah yang sangat pendek. Seperti A'udhu birabbil falak dan A'udhu birabbin nas. Dan ini biasa dibaca ketika baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dalam perjalanan. Itu ketika beliau melakukan safar. Itu membaca surah-surah yang pendek. Qul a'udhu birabbil falak dan Qul a'udhu birabbin nas. Dalam solat beliau. Iaitu solat subuh. Nah, insyaAllah ta'ala kita akan sambung pada minggu hadapan. Iaitu muka surat 83. Masih lagi menjelaskan tentang bacaan dalam salat subuh. Naam. هذا والله تعالى أعلم أقول قولي هذا أستغفر الله العظيم لي ولكم. Kalau ada kesalahan dan kesilapan itu datangnya daripada saya sendiri dan daripada syaitan. Kalau ada kebenaran itu datangnya murni daripada Allah Azza wa Jalla. Naam. Okey. Di sini ada beberapa catatannya sudah dicatat. Okey, naam. Kita tutup perjumpaan kita dengan doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallama tasliman katsira. Walhamdulillahi rabbil alamin. Aqulu lakum jazakumullahu khairan barakallahu fikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.